Mwoalahn N.J. Era. Seri men pasapasa kohlong wei, Mwoalahn Elona David. Lia, Sarata. Pasapasa kohlong wei, Mwoalahn Mia Andrea. Pasapasa kohlong wei, Mwoalahn Angelica Edgar. Pasapasa kohlong wei, Mwoalahn Morian Fernando. Pasapasa kohlong wei, Mwoalahn Leilani Elton Burger. Sounkomour Kauno wehi, en tungoal Sean Patricio. En pil ketiket Kauno wehi, en tungoal Eshana Joseph. En pil ketiket Kauno wehi, en tungoal Keitilani Oscar. tungoalan Olivia May Rose John. Men pekihda koaros kahlap oh koaros eh kitail ketida de patohda, kitail pwurpene ma pwoat koul iei uh anthem. Kitail ketin nan loulou iei loulou en ritingada, oh I men pekihda wahnpoaron Euparos en mie loulou pwoat. Koaros ketidi de patohdi. Ansou kiset kitail pahn ketin nan pwoat sakarada, iei sakaradahn koasoandi, oh I men peki principal en Saledake School, Mister Joseph Amor, en wia sakarada pwoatet. Mwein sapwoko, en pwurehng wia sakarada pwoatet. Mwohn I pahn patohwan ei tungoal sakarada, a keieu, I men wia ei tungoal sakaradahn keipweni pohn Erek Sawas Lapalap Soahngoro, Nanmwarkien Wehin Nuh. Ei tungoal sakaradahn wauneki Likend. Ei tungoal sakaradahn wauneki Sounpadawen Saledek. I men wauneki mehlel sapwellimatail keynote speaker, duwen Indian, Honorable Joseph. Ei tungoal sakaradahn wauneki wahnpoaron kan, koarusie, deacon, ketpoaron kan, deacon kan. Ei tungoal sakaradahn wauneki weliepen DOE, Mister Monroe David. Ei tungoal sakaradahn wauneki Chief Minister, Sou Likin Awakpa, Likin Awakpa, Sounkopwung Lapalap en Wehin Nuh. Ei tungoal sakaradahn wauneki soumesen kousapw kan koaros, pelien dahla kan koaros. I pil men tungoal wia soumwahu kiset pwe en kak pil wia ei tungoal sakaradahn wauneki weliepen ECE, Cronin Malowe. Ei tungoal sakaradahn wauneki ECE supervisor en Walik, weliepe. Oh ei tungoal sakaradahn wauneki kitail koarusie. Mwohn sapwoko ko re ketin kupwure, pwehki sang ni pwandalahn sapwellime program, I men peki mwohn sapwoko re ketin lapwikiding oh ketin kupwurehla. Pwehki sansal rahnwet program en seri ieu. Seri pwukat, sansal sapwellimen Kauno kisakis kei met. Oh iarail wehi, wehin Koht. Mwohn sapwoko re ketin kupwure, I pahn ansou mwahu kiset patohwan kasamwo mwohn sapwoko ketin wet unsek nan sapwellimatail doadoahk kesempwal en rahnwet. A ih met ni soutar me I kak patohwan wiliankihdi PTA President oh wia sakarada pwoat. Kalahngan en kupwur koarusie. Kalahngan en sakarada. Ansou kiset kitail pahn karongepene ahpw pwoat koul en sang rehn irail seri me kesekesepwil kan. en koul ngilamwahu, kitail pil pwurehng ketikihong irail me pil lapwet, lapalahn lapwet. Kitail ketidiong nan nempe weneu en sapwellimatail program. Iei pilapwet sakarada oh pahn sang rehn irail seri kan. Kaselehlie maing ko, iang keipweni ong kupwuren Saikos Lapalap. Pwehki sapwellime kapaien mour, e ketikihong emenemen kitail me ket de pato, kitail sehse rahnwet. Mwohn at pahn patohiong nan tungoal sakarada nan ansou kiset, se pahn tohnlengki ansou mwahu wet, oh wia tungoal sakramenti kowahu, pahn kupwure Wasa Lapalap Soangoro, uhdahn nahnkihn, likehr, nahnkihn ni, oh koaros me men kohdo pato wasa kiset rahnwet. Kaselehlie maing ko, iang oh pahn kupwuren Sos, oi, ise kasele, oi, kandenai. A tungoal wahu tohrohr pahn doke irail lapalap akan me likodo. Keynote speaker, Mister Stephen Joseph, Luon Indian, Director en Education, Stephen ECE, Mister Awerson Arbona, de weliepe. Congressman Moses, weliepe teikan nan Legislature, Chief Minister, Speaker en Council, oh Chief Justice. Principal en Saladak School, Mister Joseph Amor, sounpadahk en ECE kan, cook kan, driver, aht nohno pahpa kesempwal kan, kompoakepaht kan, peneinei kan oh kitail koaros me wiahki ehu nan kasarawien kesempwal en rahnwet. We honor and welcome to you all. Sapwellimatail oaralap ketikitik, ahpw ketiket, passion, collaboration and perseverance, those are six me wehwehki ehupene kakalaka sapwellimatail pweida kan. Ong pahpa, nohno, masamwahu kan, se pil men wia aht tungoal kepin kalahngan ong kumwail. Sang ni amwail epwel mwahu, I men sansal mwohmwail rahnwet. Oh pwehki kumwail me wia tepin sounpadahk, se men wia aht tungoal kepin kalahngan ong kumwail. Oh peki sapwellimamwail limpoak pwe sen kak sohsohki nan aht tungoal mour. My father loves me, I hear when I cry, I wipe my tears, I look after me to be strong. Thank you, Mom and Dad. You, Mom, a hero. Se pil men wia aht tungoal kepin tohrohr ong aht sounpadahk kan, pwehki aht kapwungo ketihwo, aht mamakongi kiht pwe iei duwehte ehu aht. Oh pil aht tungoal kepin mwuledek, pwehki tepin kaiahn oh kasukuhl kan koaros me se alehier. Ong soun kuk masamwahu oh maisal kan, se pil men kalahnganki tungoal iou oh pahrek kan me se kin tutuhla nan akan. Oh pwukat pwehki se men kalahnganki omw kin ndahki tohn mwohn sukuhl nan erein pahr en sukuhl ni keneinei. Rahnwet wia rahn kesempwal oh kaperen ong kiht seri pwukat, pwehki ah sansal ong pwur koaros me ieiu kiht me patoh mwomwen, pwe sen kak kadehdehiong pwur kan koaros me se kanekelahr dake pwihn kamarain, Iei early childhood education. Nin duwen me se kin rong, sukuhl me apwal, kansensuwed, kapwunod oh pweilahn. Eri ah souramang kan pahn kak apwal en pweida, oh se kamehlele pahpa, nohno, peneinei kan me pahn sawas, ah ouramang kat pahn kak pweida. Eri seri pwukat, sohte pahn inoukihla, ah se pahn wia aht kak koaros en kapwaiada ouramang pwukat. Se kamehlele pahn sohte men tikitik, peneinei laud, oh se kamehlele. E sohte pahn mwenge ahpw dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, sohte mehkot me sohte pahn, sohte kak pahn kupwuren Koht. Met me wehwehki kumwail pahpa oh nohno kan en sewese kasukuhl en kin kiht mahsen sang nan Pwuhk Sarawi. E uhdahn pahn sawas mehlel. Thank you, God, for blessing us today much more than we deserve. E pil wia rahn kesempwal ehu me se sohte pahn kak manokehla nan aht tungoal mour. Se ese me mie ehu kesepwil se pahn patehng nan pahr akan me pahn patohdo. Ahpw kesepwil en rahnwet, ihte me pahn wiawi nan aht wia seri kaiahn kei. We are class of 2022. Never give up. Ong riehsen ei sukuhl kan me wia kesekesepwil rahnwet, I sohte pahn manokehla ansou me kitail kin ehupene nan perehn sukuhl, perepenepene nan perehn sukuhl, lel likin perehn sukuhl. Pwehki aht wia en sapwellimamwail, keieu en sapwellimamwail pwukoa kan, dahme kitail tungoalengki nan pwukoa wet, kaidehk aht tungoal kelehpw, ahpw pil ong kumwail. Se sohte kak iang sansal mwohmwail rahnwet. Ma kumwail sohte kaweid kiht, se kainene wasa kan me konehng en kainenla ni aht wia seri sukuhl kei. Se kapingkihong kumwail pwehki aht sehse keiek oh ketihwo, pwe me tohto sapwellimamwail sawas, kaweid, limpoak, utuht, kin tohto pahn kak patoh mwohmwail ansou kiset. Pwehn kairala tungoal sakarada ansou kiset, se men tungoalenki ansoun mwahu wet, oh peki sapwellimamwail kupwuren loulou, pwe sen kak kekeirda oh wiahla tohn wehi mwahu oh katapan kei ehu rahn. Kumwail ketin kupwurehla wasa me sapairail kan, sakarada. Oh kitail pil pahn pwurehng karongepene apwoat koul pahn sang rehn irail seri kan. We are one big happy family, happy family, happy family. We are one big happy family. Oh, family are we. You are my father. You are my mother. Father in heaven who loves you and me. We are one big happy family, happy family, happy family. We are one big happy family. Oh, family are we. You are my brother. You are my sister. Father in heaven who loves you and me. We are one big happy family, happy family, happy family. We are one big happy family. Oh, family are we. You are my cook. You are my driver. Father in heaven who loves you and me. We are one big happy family, happy family, happy family. We are one big happy family. Oh, family are we. You are my teacher. You are my principal. Father in heaven who loves you and me. We are one big happy family, happy family, happy family. We are one big happy family. Oh, family are we. Kalahngan en Koht me pahn mwahu. Ansou kiset kitail pahn ketieng nan kuloak sakarada, ih sakaradahn kaweid. Ohl me pahn wia sakarada budget. Me patohwan iang kaiahnda nan ID card, nan pahr 1973, ni ansou kasukuhl kin wiawi nan tehnpesen wehi, Nahs, iei nan E pwihn keieu lel pwihn kesiluh nan Saladak Elementary School. Pwihn kapahieu lel pwihn kaweneu nan wehin Seipan. Oh pwihn keisuh lel pwihn ke-12, SDA de Seventh Day Adventist School. Patohieng kalaude tungoal sukuhl nan Washington, iei Walla Walla Community College oh University. E wia towe de member en FSM Insurance Board, erein sounpar 7. Towe de member en CSP, erein sounpar 5. Pil wia towe de member en FSM National Training Council, erein sounpar 4. Pil towe de member en Pohnpei Rotary Club, erein sounpar 7. Towe Fundraising Board Member en Small Business and Guarantee Financial Corporation en Pohnpei State Government, erein sounpar 5. Towe de papah aramas en wehin U, ahpw mehlel pwihn keriau de lohpwuhdi riau nan council, erein sounpar 12. Oh ansou wet wia weliepe de member oh wia papah aramas en wehin U nan Pohnpei Legislature keisek, ni ah wia chairman en Committee en Finance. Ohl menet wia towe mehlel en wehin U, kepin Konot kihsang soahng ohl Indian, pil ni ansowohte nan Crown U. Oh I men patohwan lukehiong duwen Indian de Senator Joseph ni peren judge. Kalahngan en komwi kepin. Ni tungoal sakarada keipweni ahn kupwuren kahlap en election song. Wahu ni keipweni. I men tohr wahu wet ong keidi, lengileng keidi kan me iang patohwan kupwur ahpw mehlel. Soh, me tohn salada ko iang ni soumas akan. Saupehpe ko iang ni kenien kala kan me iang patoh. I men wauneki wahnpoaron ko, wahnpoaron Lusmar, wahnpoaron Philip. Weliepen Hobson, Kempahn Kamarain, Monroe, David oh Stephen, EC weliepe, Ronnie Malowen. Pohnese, pil wauneki Chief Minister, sapwellimatail Chief Minister en wehi wet. Pohnese, peneinei kan koarusie, ahpw mehlel, pohnese oh kapinga kumwail me kesempwal kan. Kumwail me keieu masamwahu. Kumwail me loalokong. Oh sapwoko re ketin kupwure en kak patohieng sang. Kumwail tungoal dahmwail kapahreko, inenen ni tar apwalih rahnwet. Kiht me laud kat pil alehdi kaweid mwahu. Eri I pahn song en kapatahi. Keieu, I men idek rehmwail, kumwail peren rahnwet, ihs me ahneki peren rahnwet, ma wadek. Koaros kawadek, I tungoal dahme ke iang peren rahnwet, ma ke peren a ke kawadek. Dahme kumwail peren rahnwet? Eh? Ahki kumwail kesepwil, eh? Kumwail kesepwil. Kumwail wehwehki me amwail pahpa oh nohno pil peren. Irail, mwein arail pereno laudsang amwail peren. Pwe re mwomwohd pah irail kilikilang dahwei powen. Re nda, oh, io nei siri masamwahu iang nek sang. Re peren pwehki re poakpoaki kumwail. Kumwail kamehlele me pahpa nohno poakpoaki uhk. Ma ke kamehlele a kawadek. Uwen ar poakpoaki kumwail, re kin pirida ni menseng koaros irail wiahda kin amwail siri. Mendahte ma re pwang. Irail kin nantihong en mie kisin mwenge nan mwamwail ko pwe a kumwail men tungoal de mwenge a kumwail pahn. Pwe ar pil poakpoakei kumwail, re kin nantihong oh pwainda amwail mehkot me kumwail anahne. Kasukuhl, sarawi, mwadong. Kumwail kamehlele? A kumwail poakpoake amwail nohno pahpa? A kumwail ese me mie emen ohl me pil poakpoake kumwail oh iangahki kitail koaros me ketiket patopato met. A limpoak ong kitail inenen lapalahng sang limpoak koaros me kitail pahn kapatapene nan sampah. Ihs ohl? Pahpa Koht. Pahpa Koht mwomwohd nanleng ansou wet, ih kilkilengkihdo oh iang pereperen. Pwehki sapwellime de nah seri kan me kihong emenemen nohno pahpa en kohwahki kanekelahr arail kasukuhl en kaiahn. E inenen pere. Ni mahsen en Pohnpei, ketin pere mwel. Ih me kahrehda uwen eh poakpoakei kitail, pil mie koul en eh poakpoakei kitail. Kumwail ese koul o? Kumwail ese koul me kin nda Sises poakohng seri koaros? Eh? Kitail pahn song kohkihdiong, pahn peki kitail uhda. Kitail kak kasalehiong Koht atail peren, oh pil kasalehda Pahpa Koht eh pil poakpoakei kitail. Ih uwen Pahpa Koht eh poakpoakei kitail, kitail wiahda koul tohto kei pwehn kak kasalehda eh limpoak ong kitail. A kumwail ese dahme kahrehda e nohkinte poakpoake kumwail oh pahpa nohno kitail koaros de? Ihs me kak ndahda? Ihs me kak ndahda dahme Koht nohkinte poakpoakei kitail, mendahte atail saik kak kilang? Eh? Ahpw mie koul pe. Kumwail ese koul o? Ihs me wiahda koul ong ei? Na kitail uhda atail koulki. Ih koul me kasalehda kahrepen Koht eh poakpoakei kitail pwehki dah? Ih me wiahda kowe oh ngehi. Na, kitail koulki koul o, eh? Kowe oh ngehi, kowe oh ngehi. Ihs me wiahda kowe oh ngehi? Samat Koht nanleng. Pahpa nohno. Ihs me wiahda pahpa nohno, pahpa nohno, pahpa nohno? Ihs me wiahda pahpa nohno? Samat Koht nanleng. Sahpwose. Ihs me wiahda sahpwose, sahpwose, sahpwose? Ihs me wiahda sahpwose? Samat Koht nanleng. Mehlel kumwail, uhdahn kumwail kilang, a kumwail mwohndi. Ei tungoal kapw. Pahn kupwuren mwohn sapwoko, kitail komw patoh, pahn kupwuren mehlel. Peneinei, ahpw mehlel, tohn ese oh kapinga sounpadahk. Oh tohndoadoahk en mwein sukuhl en saledek koaros. Pwehki pwukoa me kumwail tungoalenki, kaidehkin pwukoa. Peneinei. Kalilauden en seri kan arail momour nan erein sounpwong 19, kumwail me tungoal en kihda. Pwe re kin pwurala arail tungoal ihmw kei, irail kommoal, me pwurada ni menseng pil pwurodo rahn koaros. Kalahngan en kumwail. Doadoahk pwe pil men kapingahng peneinei, mehlel nohno kan. Kamehlele me kumwail patopatohwan amwail tungoal seri kan. Mehkot kansenamwahu patohwan. Pwehki wahn amwail tungoal doadoahk. I kin mwomwen. Mehkot me kin pweida. Katapankihong sapwellimatail atail tungoal seri kan. Mehn kataman kesempwal ieu kitail en kin doadoahngki ansou koaros. Iei limpoak. Me limpoak me pwilidohsang Kauno. Sohte limpoak ehu me kin limpoak. Pwe ih limpoako me kin kaweid kitail. Ih limpoako me kin alehda atail kak nantihong atail pwukoa. Pwehki kahrepe kesempwal me mwo. Kahrehda I men peki kumwail dehr, ma mie wasa me kumwail pepehm me sohte itar ni amwail apwalih seri kan nan erein ansou lelepek met, a kumwail nantihong kamwahwihala. Lakapw pali re pahn karadahn pwihn keieu. Kitail nantihong neitail seri kan lella pwihn walu koaros me patoh. Kitail nantihong neitail seri kan lella high school oh kan. Kesempwal. Pwehki pein ei tungoal kosou rahnwet, pwukoahn pahpa nohno peneinei kak mwahusang. E pil kak sewesehda irail akan me ahneki pwukoahn apwalih irail nan kasukuhl. I men kitail en tamataman me atail tungoal pwukoa oh kitail me wia sounpadahk keieu kesempwal nan momouren seri koaros. Ih kitail me pahn poahsoanehda arail kak en ale kasukuhl en kamarain me kitail pwukoahsang wehin Liki me kitail wia doadoahk. Poahsoanehkihda seri pwukat kasukuhl en pein sapwellimatail ieias en. I pahtohki rahn pwukat I kin kasawih mehlel ah tungoal seri, ei tungoal dih oh me patohwan. A rahnwet kitail ekis pwek. Ei tungoal kosou ong seri me laud kan, ekei me pali laud, me tohto sohte tungoal ahneki wehwehn itar arail kasukuhl en ieias en sapwellimatail, pein sapwellimatail. Ni atail pwukoa wia kawasang liki, audahn kitail pil anahne penpenianiki pein sapwellimatail ieias. Ni atail wia mehn pwuhk, anahne en kehlail. Pwe ni ansou me re pahn poahsoanehkihda kasukuhl mwahu en pein sapwellimatail ieias, a sohte lipilipil wasa re pahn patohie, re pahn pweida. Ahpw keieu kesempwal kitail en poahsoanehki tou wet de pwukoa wet sapwellimen Koht. Sapwellimen Koht limpoak ih me pahn. A iei met, kisin kaweid mwotomwot me I patohwan kaweidada. Oh men kitail en pil lahskihla ehu koul oh I pahn peki nei pwutak Alex, Alex, nei pwutak iang kaiahn. Ansou wet, pwihn kowenou, pahn karada pwihn keisuh. Ni ah tikitiko, e kin perenki koulki koul ieu me kitail anahne koulki pene, pwe en kak katamankin kitail kesempwalpen pahpa Koht. Ohlo kin ketikihdi nan koasoia, my God is so big. Ohlo, ahn kitail, luhda kitail. Hallelujah. Okay, go on. God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are his, the rivers are his, the stars are his handiwork too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. Kumwail. Kalahngan en sapwoko, kalahngan en koaros. Kalahngan en sakaradahn kaweid kaselel. Kitail pahn ketidiong nan nempe duwau en sapwellimatail program. Iei me koaros kin kasikasik, iei kohdahn siluh kat. Oh I men pekihda I men pekihda, pwehki amwail uhdahn masamwahu, loalokong, ngilla mwahu. Alex oh rie serepeino, nempe kaunopada mwaramwail mwaramwar. Kahrehda kumwail uhda, pwe amwail sounpadahko arail nohno, ara nohno en kak kamwaramwail. Kumwail nennenlahte pwe kumwail koaros pahn ahneki, eh? Mwohn sapwellime koaros, mie at tungoal riemen tohn sukuhl tiong patohdi pwehki sang kahrepe, iei anahn tohrohr, eri ira patopato likio. Ira iang pato nan likoun kesepwil, ira sohte me iang patohdi. Na kitail nennenlahte na kitail dehr mwesehse, eh? Na me alehier rahn, tungoal, mwein patohdi. Na mwein dehr mwesehse, mwein dehr mwesehse. Na kitail anahne mwohndi, na tohdi. Peren iang kitail pahn met, eh? Kitail ketikihong nan nempe duwau en sapwellimatail program. Iei ihme koaros kin kasikasik, iei kodahn siluh kan. Oh I pahn pekihda nan pasang uh, de emen atail former sounpadahk en patohwanda siluh pwukat. Na, kumwail nennenla, pahn likwerih emen emen, kumwail pahn patohda. Tishanei Benjamin. Siluh pwukat iei siluh kasalepen me ren kanekelahr ECE de pwihn kaiahn. Josie Chiben. Veronica Frederick. Jane Philemon. Keenan Ray William. Olivia May Rose John. Rayan Anton. Kanma Kalen. Chinei Rose Amor. Enrique Alex. Melona David. Angelica Edgar. Leilani Elton Berger. Nebei Marcus. Eshana Joseph. MJ Erang. Keikilani Oscar. Berlian Panuelo. Sean Patricio. Murian Bernardo. Leah Andreas. Princeton Abraham. Weliepen patohdo, patohwan pak sin kou kiset. Kokowa Anderson. Weliepen Kokowa. Pil wia kisin kou tohrohr kei, iei me pwukat en sukuhl, tiahk mwahu, Kisakis en sukuhl men pekihda. Men pekihda sounkopwung lapalap en wehin Nuh, en patohwan kisin pwukat. Enrique Alex. Kitail menet, sohte kommoal pak ehu sang ni tepda rahn en sukuhl lel ni keimwseklahn. Enrique Alex. Kalma Kalen. Pil serepein menet, sohte kommoal pak ehu sang ni tepda rahn en sukuhl lel ni keimwseklahn. Jeinalin Pilimon. Serepein menet, pil sohte kommoal pak ehu sang ni tepda rahn en sukuhl, pil keimwseklahn. Chinei Rose Amor. Serepein menet, pil sohte kommoal pak ehu sang ni tepda rahn en sukuhl lel ni keimwseklahn. Kalahngan en Ansou kiset kitail pahn iang sipwong tiahk mwahu. Oh I men pekihda keynote en patohwan kisin pwukat. John Patricio. Seri menet kasalehda tiahk mwahu sang nan perehn sukuhl lel likin perehn sukuhl. Kinen Trey Williams. Kitail menet pil kasalehda tiahk mwahu nan perehn sukuhl lel likin perehn sukuhl. Eshana Joseph. Serepein menet pil kasalehda tiahk mwahu sang nan perehn sukuhl lel likin perehn sukuhl. Tisha May Benjamin. Serepein menet pil kasalehda tiahk mwahu nan perehn sukuhl lel likin perehn sukuhl. Leah Andreas. Serepein menet pil kasalehda tiahk mwahu nan perehn sukuhl lel likin perehn sukuhl. Morian Bernardo. Serepein menet pil kasalehda tiahk mwahu nan perehn sukuhl lel likin perehn sukuhl. Kalahngan en kupwuromwi. Ei ketikihong rehn nah, seri pwukat ehu lapalahn kapokon. Oh ansou wet, iei kisinlikou irail me kasalehda loalokong de honor roll nan pahr en sukuhl pwon. Kalma Kalen. Sapwung sukuhl men pekihda. Principal en sukuhl wet en patohwanda kisin pwukat. De ma wiliakan kaun en sukuhl ong patohwanda mahsen pwukat. Kalma Kalen. Melona David. Angelica Edgar. Peikilani Oscar. Peikilani Oscar. Jaimalin Philemon. Chinei Rose Amor. NJ Era. Olivia May Rose John. Kitail ketikihong mahsen pwukat ehu, kalahngan kopwolo. Oh, kalahngan en komwi. Mie pil ehu kisinlikou patohda pwehn pohnese seri men me kasalehda ngih mwahu, sohte ngih ehu ohla, oh I men pekihda wiliepen ECE en patohwanda kisinlikou kiset. Oh seri menet iei John Patricio. Seri chairman me irail tohn mwohn wini kohdo kasawih ni irail kau, I kelehpw me ngih ka sohte ohla. Oh keimwseklahn kisinlikou me pahn patohda iei irail peneinei kan me wersek kin pwilikihdi arail ansou oh patohdo iang sawas nan kelen sukuhl. Oh I men pekihda Luopein Indian en patohwanda kisinlikou pwukat. Oh keieu kisinlikou pahn patohlahng Martha Kalen. Lih menet kin pwilikihdi eh ansou kohdo sawas nan wasahn mwenge oh sewese pwuhn kan, perekihdi en seri ka tungoal, sin tungoal akan, oh apwalih irail nan wasahn, arail wasahn tungoal. Oh pil ehu kisinlikou pahn patohlahng Yuli Edgar. Lih menet pil kin pworsek sawas nan perehn sukuhl, lel lipin perehn sukuhl. Keimwsekla kisinlikou kiset pahn patohieng Yuli Ellen. Lih menet de nohno menet pil pworsek, patohdo rahn koaros, iang sawas nan peren sukuhl de likin peren sukuhl. Kitail ketikihong ma lih siluh menet ehu lapalahn sapwellime. Ansou kiset kitail pahn ketikihong nan nempe 10 en sapwellimatail program, iei kalohkda oh kasapwil irail seri kan me kesekesepwil. Oh I men pekihda weliepen kaunen sukuhl en wia pwukoa wet. Sang ni pwukoa ehu me kohieng ien wia weliepen director en kempahn kamarain en wehin Pohnpei. Rahnwet Mei 31, pahr 2022, I kalohkihdahr me seri 23 me sansal nan program kesepwilsangehr kasen ECE nan sukuhl en Sakarada, oh kakehpe ohlahng pwihn keieu nan pahr en sukuhl me pahn wad, iei pahr en sukuhl 2022, 2023. Kitail koaros. Kumwail keskesihnen-te, mwein tamataman me koht me mwotomwotohn ni amwail sarok kan. Na, kihda, kihda, koledi. Koaros koledi. Na, onopada koaros. Pahn doh. Si. Na, kitail ketikihong irail ehu lapalahn lokolok. Na, koaros patohdi. Kitail pahn sakarada de kapahrek, iei sakaradahn kaping, oh pahn sang chief en ECE de weliepe en wia sakarada pwoatet. Kalahngan en komwi program. Mwohn ei pahn patohwan pahda sapwellimen wehin Pohnpei kempahn kamarain, ei tungoal sakaradahn keiweni pohn mwoalen wahu sarawi en wehi Sohpet, mwurin Mwohsapw Sangoro. Patohwan wauneki sounahn me ndahte sohte ket. Wauneki nahnkeniei, sapwellime lengleng, Oloiso seri Sohpan. Wauneki sahu saledek, nahn saledek, riomwi soumas akan, pelien dal akan koaros en wehi Sohpet. Wosapw re ketin kupwure I pahn patohwan pahda sapwellimen Pohnpei County School, mehlel division en ECE, me Mister Arbona patohwan papah. Oh pousehla ara tungoal kapingkapw pahn kupwuren Mwohnsapw, pwehki pweidahn doadoahk en rahnwet. Kalahngan en kupwuren Mwohnsapw, sapwellime tohn wehi, mehlel sukuhl en Saledap, pahpa nohno kan koaros. Sang ni kupwuramwail, sapwellimamwail, amwail tungoal minimin ehupene me poahsoane sapwellimatail oaralap ehu me pato rahnwet me luhwen Indian patohwan sairehr, e tetehn sohte kapadahn oaralapo. Ahpw e tungoal sakaradahn kaweid rahnwet, e pid dahme sapwellimatail oaralap ketihtihki. Ehupene kakehlaka sapwellimatail pweida. Pweida me mie rahnwet, I patohwan kamehlele me Mwohnsapw ketin sapwellimaniki kupwuren kerewen. Sapwellime patohdiong pahn kupwur, kitail koaros iang patehng Mwohnsapw, iang peren. Ahpw pweida wet en kak unsekla, oh mie wa kitail anahne kitail en ketin ehukipene. Ehukipene nin duwen atail pahn miniminpene, kaidehn kitail pahn ketin keinahki de patohwan keinahki de sounpadahk kan me arail tungoal pwukoa pwehki re peidei. Sansal nan en duwen eh tungoal sakarada. Kitail pahpa nohno iei kitail me wia sounpadahk kei. Percent 83 men, pahpa nohno me apwahpwalih. Percent 20, sounpadahk kan. Eri, sapwellimatail pahn atail tungoal kaiahn pahn kak lap de unsek rehn irail sounpadahk. I patohwan weliandi County School, mehlel chief en ECE, oh men patohwan sakarkihda ire pwukat, wiahki ara tungoal kapinglap pahn kupwuren Mwohnsapw, sapwellime tohn wehi, mehlel kapinglap ong principal, management en sukuhl wet, oh iangahki supervisor, sounpadahk kan, doadoahkpene me mie, iei dingene oh keimwseklahn me kitail ketin ehukipene rahnwet, kitail patohwan pahn kupwuren Mwohnsapw. I iang patoh nan kesepwilih wai o, pahn engin arail tungoal oaralap, re pein patohwanehr ire ieu, e patohwan lepin mahsen en Pohnpei lep, ketihtihki de mahsanih: Tuhkehn war tikitik, a war sehse. Kitail ketiket nan mwehi apwalih. Uhdahn kitail pahn ketin sohpai soangen challenge tohto. Kitail pahn ketin sohpai soangen apwal tohto. A ih me lepin mahseno ketihtihki. Tuhkehn war pahn tikitik, a war sehse. Sapwellimatail pwukoa, kitail en kak ketin ehupene oh nantihong sapwellimatail kak koaros, a tehte kan me pahn kin patohdo pahsan wiawihda mwohni de koasoandien mwohni oh soangen koasoandi kan koaros pahn patohdo oh kak utuht pohn sapwellimatail ehupene. A ni oaralap Mwohnsapw ko, me I kak patohwan weliandi County School, mehlel division en ECE, oh wiahki sakaradahn kaping wet pahn kupwuren Mwohnsapw, oh sapwellime tohn wehi rahnwet. Kalahngan oh ere tungoal sakarada. Kalahngan en sakaradahn kaping. Oh ansou kiset kitail lelehr mwohn sapwellimatail program. Oh I men peki kitail koaros en ketida de patohda. Kitail ketiong nan Melkahka nempe 10, kumwinte Melkahka 3. Kaping, oh wahu, lingan, kanengamah en kohieng ihr. Mahn oh kalahngan en atail Kaun Sises Krais, limpoak lapalap en Koht Samatail, oh atail sohpeilahn kamanaman en Ngehn Sarawi, en ieiang seri pwukat oh ketidien rahnwet, Imwaren sapwellimomwi Koht. Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi. Wia, I men pekihda nohno kan, kumwail kamwakid konot kan. Nan kumwail patohda, kumwail pahn iang mwail kisin program tohto. Three, two. My name is Chicky, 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 Chicky. My name is Cha Cha, clap, clap, cha cha cha. Chicky, Chicky, Chicky. Cha cha cha. Chicky, Chicky, Chicky. Cha cha cha. My name is Boom Boom, Boom Boom Boom. My name is Chicky. My name is Cha Cha. Chicky Cha. Chicky Cha. Chicky Cha. Cha cha cha. Are you okay? Okay, okay. You can clap, clap with me in the classroom, okay? Shoulders, knees and toes. Shoulders, knees and toes. Shoulders, knees and toes. Shoulders, knees. Turn around and back. Clap, snap. Clap, snap. Clap, snap. Clap. Congratulations! Three, two, one. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. Tohrohr kei me ketidohn seri kan, ehu kisakis patohsang ohpis en Nuh, a ehu kisakis patohsang sukuhl. Ai, re anahne mwenge kan kolong tepwi. Nohno kan apwalap. Mwahu, mwahu mi mwuri o. Nan seri kan, kumwail pahn kahlap kohieng, kisakis likio, kumwail pahn patohwan amwail kisakis tei. Re men kahlapda. Men ma sawehwe nan. Ma kihsang mwanahne, rahn kohihdo. Este pedacito es tuyo. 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 pedacito es tuyo. Scooby-Doo. Pásame la maldita manguera, si no te voy a hacer tu lío, Kevin, ¿qué fue? Y la cosa suena. Yeah. Scooby-Doo, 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 yeah. Scooby-Doo, Scooby-Doo, Scooby-Doo. Este pedacito. Scooby-Doo. Estamos rompiendo la discoteca.